nights when words are not enough. When silence speaks louder than anything we try to say. And there are moments when all we need is someone to listen. Someone to understand. Someone to feel what we feel. This is your space. Where love is not judged, where pain is not hidden, and where every story is told straight from the heart. Here on Straight from the Heart, we unravel the beauty of love, the weight of heartbreak, and the quiet strength of healing. Because here, every emotion matters, every voice is heard, and every beat tells a story. Straight from the Heart, where music meets emotion, and every story finds its way home. Straight from the Heart. As long as love still wears a smile, I know that we'll be two for the road, and that's a long, long while. If you're feeling fancy free, come wander through the world with me. And any place we chance to be will be a rendezvous. Two for the road. We'll travel down the years, collecting precious memories, selecting souvenirs, and living life the way we please. In the summertime, the sun will shine. In winter, we'll drink summer wine. And every day that you are mine will be a lovely day. Bueno mo pa yung gabi. Hatun nga tanan mga kaboses. Still wears a smile. Karasa. I know that there'll be two for the road. And that's a long, long while. Well, hello there. Hello, good evening mga kaboses, mga kuya, mga ate. Maada ka man yan na, hayo pa na malay or hadalan. Ada ka man na trabaho, o bisan kung baga nag-iinusahan kaya na. Ada kay welcome nga na ng atong programa, Straight from the Heart. A program where every heartbeat has a story. Every pain, pa, deserves to be heard. And every soul deserves comfort. And living life The way we please. This is Straight from the Heart. Ako naman, nadiyo kuya, Bob Abellanosa, saying, let us reflect, love, and heal together.
This is a straight from the heart. Because the best messages in life, siring paman, are the ones that come straight from the heart. Still wears a smile. I know that there will be two for the road, and that's a long time, for a long while. Well, bago kita mapasingadian kita iton aton sa nga kanta, before we read this letter coming from someone nga di kang ini listener aday niya naton Dream Radio 99.9, di kang ini dito na usa nga Canadian country kana. I'm crazy for trying, crazy for crying, and I'm crazy for Loving you. crazy. I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy, crazy for feeling so blue. I know you want me as long as you want it. And then someday leave me for somebody new. Worry, why do I let myself worry? Wondering what in the world did I do? I'm crazy for thinking that my love would hold you. I'm crazy for trying and crazy for crying, and and I'm I'm crazy crazy for loving you. Wow. I'm crazy for feeling so blue. I know You love you want me me as long as you wanted. Wow. And then someday leave me for somebody new. Worry, why do I let
thinking that my love could hold you. hold you. Wow! Okay, mga kaboses, mga kuya, For trying. I'm crazy for trying, crazy for crying, and I'm crazy for loving you. Ay, nako. Anyway, mayong gabi, may na natin din surat. Tikang iniha ka ng galite. Wow. Mayong gabi sa atong mga taga kanang galite niya. Kumusta mo? Naminaw ni sila sa atong kay kining atong programa Straight from the Heart. This is actually simulcast dito sa Dream Radio 99.9. So, pabatian yun dito dapat sa May Ormoc, sa Kananga, Isabel, sa Merida, nga Rizal Buera, sa Baypay, and pati nagyapon na rin may Tabango, ha? So, kining atong tagsulat karon usa kining taga Kananga, Leyte. Yan. Alright, dili na nato langanon, ha? Ariyon dahil ni natong iyang sulat. Okay? Dear Kuya Bob, ako di ay usa sa inyong faithful listeners sa Straight from the Heart. Ipinagi sa 99.9 Dream Radio diri sa Kananga, Leyte. Ako si Liza. Pero pwede po ko ninyo nga tawgon og a broken trust from Kananga. Wow! Grabe, ha? Kuya Bob, nagsulat ko kanimo kay bugat na kaayo ang akong gibati. Ug murag dugay na jud na akong gidaladala kini sa akong dughan. Naay usa ka babae nga akong gi-consider nga suod kaayo nga amiga. Murag sister na jud nako ang akong pagtan-aw sa iya. Gisaligan nako siya pag-ayo. Gi-open nako ang akong life sa iya. Akong mga secrets, akong struggles, akong fears o bisan akong personal nga mga problema. Abi nako tinuod o lig-on na ang among friendship. Pero sa ulahi, siya mismo ang nakapasakit nako pag-ayo. Pambihira naman, ha? Kining akong amiga, siya ang nisulay pagdaot sa akong pangalan. Nagkalat siya og mga istorya nga dili tinuod, ug murag tinuyo jud niya nga gubon ang mga butang nga dugay na nakong gitukod o giampingan. Akong reputasyon, akong relasyon sa uban, o apil sa akong peace of mind. Ang sakit pa jud, Kuya Bob, kay gitreat nako siya like family. Pero siya pa'y noon ang the very person nga ni-traidor nako. Grabe, no? Karon, after everything, nibalik siya nga rin ako. Nangayo siya og pasaylo,
Ingon siya nga nagbag-o na daw siya o gusto niya nga mahimong okay na sabmi o balik. Pero Kuya Bob, mahadlok ko. Dili ka dito sa yung mahadlok ka. O diba? Part of me, saring pamanidiya, part of me wants to forgive her and move on. Pero naapod parte sa akong kasing-kasing nga nag-ingon nga basin mausab ra gihapon ang tanan. Ano niya, basing masakitan na pud ko. Sayo ba, Kuya Bob, nga dili nako siya pasudlon balik sa akong kinabuhi? Sayo ba nga gusto nako protektahan akong kaugalingon bisan pa og murag hers tan-awon sa uban? Unsaon man nako pakahibalo, ha? Kung naulian nako. Ano ini? Unsaon man nako pagkahibalo kung naulian lang ko o basin nigahi na ang akong kasing-kasing. Oh naman. Kuya Bob, I really need your advice. Ha? Salamat kayo sa inyong programa. Daghan mog natabangan ipinagi sa imong tambag. Sincerely, Lisa. Wow, Lisa. Kasulat pa yun diri, A Broken Trust from Kananga. Ay, nako. Okay, mayong gabi ni mo, Lisa. Before I treat your letter, doon ako'y kanta para ni mo, Lisa. Hinaw-tunta nga, naminaw ka karon para ni Nimo o sa tanan nga naminaw sa atong programa. Sa akin, kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isiping ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.
akong marunong magmahal, Na ang sinisigaw ay lagi lang ikaw. hanggang saan, hanggang kailan kita mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Giliw, wag mo sanang isiping ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig laging isisigaw. Tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig laging Isisigaw. tanging ikaw. Alright, that was a very beautiful love song popularized by Wency Cornejo. Hanggang Stilan. Wapo ang ganda, no? Ang aton oras is 33 minutes after 6 o'clock. And again, mayong gabi sa atong mga taga-Kananga Leyte. Labi na gyud ngan ha kang Lisa. Hello there, Lisa. How are you tonight? Well, una sa tanan, salamat kayo, Lisa, sa imong pagsalig nimo namo. Sa imong pag-abli sa imong kasing-kasing dinhi sa atong programa nga Straight from the Heart. Lisa, you know, sakit jud kaayo kung ang tao nga imong giila nga amiga matud pa nimo murag igsuon na nimo murag imo ng sister nya pamilya pa gyud ang imong pagtratar niya. Unya mao pa jud ang makapasakit nimo. Pastil. Well, dili man good kaayo sakit kung estranghero o kanang bag-ulang ba nga nakaila-ila nimo ang mo betray nimo o mo traidor nimo. Pero kung kini siya maoy someone nga imo nang gisaligan, you trusted her so much, someone nga imong gidepensahan, kana murag lahi ra jud. Lahi jud nga kasakit ang atong bation og ingon ana ang mahitabo. Alam mo, Liza, paminawa ko niining akong isulti kanimo. Forgiveness and reconnection are not always the same thing. Importante jud nga maintindihan nato ni, kasagaran para ba makadungog ta og mga tao nga moingon, pasayloan na lang na siya. Kay importante nga kay baluta magpasaylo. Yes, tinuod na. Ay nagkibaluta magpasaylo. Ninjot na ingon palagi sa ato sa Cebuano, nindot jud o makatunta pagpasaylo. Pero ang pagpasaylo, Lisa, does not automatically mean nga kinahanglan nimo siya pasudlon og balik nga nasa imong kinabuhi. Pwede ka magpasaylo. You can forgive without reopening the same door. You know, you can let go of hatred without giving them access to hurt you again. Well, Lisa, dili sayop nga
piliun sa nimo nga mudistansya usa ka. Dili ka dautan. Dili ka maingon nga bitter. Dili sa ka maingon nga wa kay kasing-kasing, heartless. You know, Lisa, sometimes boundaries are not walls of anger. But instead, they are fences of wisdom. Usahay moingon ka, no. Pero kanang imong no, kay imong gisulti sa usa ka tawo, mao di ay ang yes nga imong gihatag para sa imong gingon peace. Karon, pangutan-on ta ka, Lisa. Kung imo siyang pasudlon balik sa imong kinabuhi, unsa may imong timailhan nga tinuod jud nga nagbag-o siya. Remember, Liza, ingon palagi, words, dali lagay sulti na, words are easy to say. Kining sorry, ay sus marasep. It's easy to say sorry, ha? Pero matud pa sa kanta nga usa, love means you never have to say you're sorry. Kanang gingon nga, I change, o nagbag-o na ko, ay sus Maria. Kadali ba nang isulti? Pero ang tinuod nga pagbag-o, the real change, makita man nimo ni sa iyang mga aksyon, ha? In time, in humility, o ang atong gingon nga accountability. Dili nini mo makita tungod lang sa mga luha, Sus Maria, ha? Dili tungod sa mga tamis kayong mga pulong, ha? Dili mo makita diha ang pagbago. Kung siya man, if she really truly changed, iyang respetuhan, she will respect your healing. Dili ka niya presyoron. She will understand kung dili pa kaandam nga mudawat niya. Because you know, Lisa, real remorse is patient. Naalagoy gusto ipahinumdum ni mo, Lisa. You know, protecting yourself is not pride. It is wisdom born from pain. Ang tao nga nasunog na natural lang nga mahadlok na sa kalayo. And that fear is not always weakness. Sometimes that fear is memory teaching you. So, og magayo ka sa tambag ni Kuya Bob, what would it be? Ang ako lang masulti ni Mulisa, pasaylua siya kung ang imong kasing-kasing andam na. But never feel guilty if your healing requires distance. You do not owe her unlimited access, or you do not owe unlimited access to people who once destroyed your peace. Kay dili tanan nga nibalik, o dili tanan nga gusto mo balik deserves a second chance. Og dili sa tanan nga nangayo og sorry, makaingon ka nga safe na nga balikan nimo og pagsalig. Lisa, what I would say is, choose peace. Choose healing.
choose the people who protect your heart. Ayaw atong gusto lang ka testingan as to how much pain you can survive. And panumdum ni ini, there are some doors that are meant to stay closed forever. Not because you hate the person behind them, but because you finally learned what happens when the door stays open. So, ang akong maingon ni mo, Liza, pag-amping permi. And, of course, kinigihapon ang imong Kuya Bob Abellanosa. Nga, nagingon ni mo, may your heart heal one gentle day at a time. Para nimo, Lisa, kung ako'y gustong ipabot nga kanta o sa tanan, kaya naminaw nato karon nga dunay pareha nimo o giagian. Actually, this is not a rare thing. Common kayo ni nga may tabo sa atoa. Di ba? Okay, para ninyong tanan, I've got here a song called Lead Me Lord. Here we go. Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life. You are my life.
So lead me, Lord. Pabida. All right, Lisa. I hope you love the song "Lead Me, Lord," as popularized by Gary Valenciano. Okay, folks, mga igsuon, hindi nato sa kitapo sa gatong segment nga Straight from the Heart. And I hope that somehow you found, shall I say, comfort, inspiration, and ingo pa, a reminder. Kakining atong ginabuhi will always be worth fighting for. Kung unsa may atong gipas-an karon, let us always remember this. Every pain has a purpose. Every storm will pass. And every heart that continues to love will eventually heal. Of course, kini ang inyong nagmamahal. Kuya Bob on the program Straight from the Heart, thanking you for allowing us again to be a part of your night, your thoughts, and your heart. Ang atong sunod nga Straight from the Heart would be on Friday, okay? And with that, I'd like to say, keep loving, keep believing, and keep listening to the voice within your heart. Well, this has been Straight from the Heart. There are nights when words are not enough. When silence speaks louder than anything we try to say. And there are moments when all we need is someone to listen. Someone to understand. Someone to feel what we feel. This is your space. Where love is not judged. Where pain is not hidden. And where every story is told straight from the heart. Here on Straight from the Heart, we unravel the beauty of love, the weight of heartbreak, and the quiet strength of healing. Because here, every emotion matters, every voice is heard, and every beat tells a story. Straight from the Heart, where music meets emotion, and every story finds its way home. Straight from the Heart. Mga kuya o mga ate, ang kalibungan, aman naton balay, ig-ataman naton